Batipat. Tinapalabas, mapukpukawen ni Anib ti panagtalek na iti bagina, gapu iti kadon ti biktima ti pamapatay, idi nagparangken kuana ti datdatlag a babae, ngagnagan iti prinsesa Hisusa. Napatibker ti pamati ken panagtalek na, gapu kadagiti imbagbaga ni Hisusa. Kabayatan na, nagsublin ni Victoria iti teritoryo na akweba, tapno aginana. Iti kaddan ni Saro iti arubayan ti balayta, nalagip na ti nakapukol ti may sa aramay na, idi inasa na tinaglatin abuneng na. Laglagipen na tinapalabas, idi nadlaw na ti kadda ti arimpadek, anagsardeng iti likodan na. Ni Borsyo, tinakita na. Itagagayem, at tuyin tituloy tinobela tayo anapauluan. Batipat. Ibatam dito dyan ko. Matay ka! Patayin ka! Ayok na, Burso. Patayin na gayam, ha? Ay! Nagsilap na tayo na sa pabulong mo, Saro! Sigpatak titengit ni Burso. Ay! Ang karbon ka, Saro! Di mo itagpatay, layat mo abunang mo! Isinak ti ulo ni Burso. Na, sinalbag. Apa ajak may tagbat. At damang igaw-gawi di tihimak. Saan mo nga itagpatay tabunang mo? Ang karbon ka, Saro! Saan pare? Saan pang-aasim? Inak patayin! Saan pare? Kasyanak! Kasyanak pare! Nakitak tilangan ni Borsyo. Idi adda pa'y lang itilikodan ni Saro. Diyan ti pumatay. Wan, talaga patayin nan ni Saro. Naglabasit nagiti mata na. Idi kinamatan na titanggad ni Saro. Oray idi bakbakalan nan. Nakitak tinapasama kabsat Petra. Hanggang sa anak nga imasidag. Anya, patayin ko man ni Saro ni Borsyo. Ngamti ka din naggarawa na ganawa? Among kaditi sasawam, Petra. Amo! Nagbatad-adakas ti aramidan ni Saro kan ni Borsyo. Idi inlayat nanti kaas-asa abuneng na. Nojak na ganawa. Naisina ko man ti ulo ni Borsyo. Nagbidot ka, Petra. Anya, sikati agam ang mangaw, kabsat buwana. Sikati di na ammo ti sasawan na. Ala, saan akon amakidinnis ko tirkan ka? Amok adi mon tumatlamawatan dagiti bagak. Naglawag ti amin, kabsat buwana. Iso adi kan agsaupay. Adan tugon daway amaamiris mo dagiti pasamak, kapsat Petra. Ngamsapay kuma. Tadi kanto maisagmak. Di mo ipilit dayta, pare Borsyo. Puno mati ibagbaga ka pare. Awan amok kadagiti ibagbagam nga inaramid ko. Awan serbit pa nang ipilpilit ko itinaramid na. Pulos at di naklunan. Apayain pare. Apaya kasta ti panangkitam kanya. At dakarkar na amapaspasamakan ka, pare. Ay, di ka man pare Saro. Kano si ka tinagang angawan ti demonyaw. Ay, pudno mait. Nagang angawan na ka ti demonyaw. Sika, ti sinerek ti demonyo ti utak na. Iswa di mo man yakar kanyak dayta. Guston pare, sardeng mo daytan.
Ay di mo paglibakan, taagpaiso, pare. Di mo ipulagid kanyak, ta si katitinakaw ti demonyo ti kararwana. Ay agyaman kakit di ta insublida pa'y. Tanusan, talagakit nga ta, mauyong kaitan. Guston ko rakmay, ginaksutilan. Saan ka sutsutilan, pare Saro? Tay bagbagak lang matagpaiso. Kita man day ta pukol ramay mo. Saan ka nagang angawan dakan dagiti di makikita dito'y sularyaw? Ay siguro adda kurang ti ramay na kaiban ditoy. Iso at dinawat nan ti may saramay mo. Ay kasi kapay pare, ipukul kan. Sumardengkan ko nakman. Na, ay masuron ka. Idinto tapod no magdagiti ibagbagak. Pudno akin. Patayin ka na. Patayin ka na. Agyaman ka, takaslaan da panunot ti pusa, anang ispalken ka. Nay ko, nakaskas daw nga rod. Pudno nga inispalnak ni Demol. Lingagtuna ni Borsyo akin naramutan. Agdardara ti rupa ni Borsyo api manaw. Amang ano grabe dagiti sugat na. Gungguna na. Baro, Di mo isakit day dya tao. Sa iro day dyan. Di na pala ipatay dagiti sugat na. Saro, Paliiwag ni Pari Borsyo. Patcheck nga iso ti may sakadagiti agpatpatay. ay, Nataya na bakal ti kaduan na abiktima ti pamapatay. Iso ang masigurado kon. Ani Pari Borsyo ti may sakadagiti kriminal. Nagadun ti abot ditoy. Gapuanan lakit di da Borsyo ken dagiti kakaduana dagiti abot. Sinapul dati na ikali agaman. Ay, amang ano nakali damatan. Ay, sana mabalin. Isublidan no bilang nakalidan. Inabuana! Inabuana! apay, Saro. Ibagamlaangan kag paiso. Anyang agpaiso. Nasarakan ka di da Borsyo ti na ikali agaman. Ha? Oh, apa nagmulagat ka? Ah, Nasarakan da ka din? Ket imbingayan da ka? puro Diyos. Anyan day nga ibagbagam, Saro. Ibagamlaangan ti agpaiso, inabuana. Tanusan, aghoramintado ak dito yan. Ay sos! Saan abarok? Awan amok anakali da Borsyo abalitok. Awan! Saro! Dayjayan ni Saro. Agturong iti waeg. Surutan. Adda imot na abareta ken pala. Agkali nga ta, iti naikali agaman. Paliiwak ka talaga. Saan ang mabalain at di na ibingayan, iti makali na. Uray kaskasanaw. At damot la maibatik karag iti mapanawak akakabagyak, intud matayak. No adda mabingay ko akinabaknang. Nagdarason ana ilingad ni Sarah. Diyak maten makita. Pardasak ti magna. Amangan numalibasan na kitday. Nay, kapsat Petra. Papanam. Ti salutsod ko ti sungbatam, kapsat buwana. Nasabat mo ka din ni Sarah? Diyak nakita.
Daytoy pusa dati nakitak di taigid ti dalan. Katnay, sinurot nakmatan. Di ka man mangrabak kabsat buwana. Sana day tapusa ti damdamagat. Jak nga ron nakita ni Saro. Ang maguray ka. Apay, asap sa pulam. Sinurot ko. Takasla na patag ti papanan na. Ngam kala ata nagpukaw. Ay, unay kan aya, Petra. Sa baliman nga tan, ti pampanunutam. Di ta ka man langan. Surutak di ta nagsurungan na. Ay napanon. Ang no, sursurutin na ni Saro. Nakita ko man Apay nga awan mo't tinasabat ko. Idin to tawan mo't ti sa bali adalan dito. Ni Apong Petra ti matan nawagak di tababa. Kasta unay ti daras na. Akaslad na kam kamakaman na. Ne. Nailingi din kadagiti napuskul aruno. Awan bubutnan na, ngagpag na. Idinto tag dinamaganti ka ado ti matmatay. Babaen ti pan nakabagkal na. Ay! Ha? Nagikis ni Apong Petra. Anya nga tati napasamakkan ko na. Arayatan ka! Arayatak ni Apong Petra. Kumaya ko, Apong Petra! Ay, Diyos, ama na nga ase. Ano ni Kapsat Petra? Apong, idisok pa lang dita papag. Apong, nadanon ko ang nakaida iti dalan iti asidag ti waig. Awan puot na. Ha? Buy-buyag itoy. Ngam, idi na ilangan iti karunuan. Nang kumatan ang nagikis. Kat na itoy. Awan puot na ang nadanon ko iti dalan. Mabitlaang. Mangkita ak iti pangpasublita iti puot na. Mabitlaang. Nagbatad ti nakitak. Nagdakkel a tao. Kaya't nakakamutan itayan. Ay, Kapsat Petra. Ape akasla di ka mamatay. Imbagak ka de, asaan ka mamatay. Sikala ko mati nakakita iti nakitak. Ang mga nusaan kala natalim mo daw. Ang mga inlayon mon tinagsatan. Makitam day tanga ugalim, Petra. Nagdakas ti panagpampanunot mo. Sumuro takton amapan iti patad no adda sumalog. Pumanawak matan dito'y kabalityan. Mamati akadimat iti dayta. Ay talaga pumanawakon dito'y. Mataya ka di na oras no makitak maninday jay ahigantay. Kunak man no makibingay ka iti naikali agameng. Inton adda makasarak. Nalipata mon jay gameng. Mga no ad-adan tumanan ti suron mo kanyak. No siyak tulaeng ti adda bingay na. Ay sabagay. Ay talaga masurunak no madamag kuntupay matlaan. Saan ka apumanaw, Kapsat Petra? Agtulag takit di Anya? Anya ti makunam. Agtulag takit di. Tatumulong tamang sapol. No sa dino apasat ditoy ti ayan ti gameng. Diyos ama nang nga asi. Duamanan tinasarakan dagiti pan nakabagiti lintag abangkay. Wan bitwan. Ang mga nudi mo pa'y amuno asino di may saan na tayo. Asino manang? Ni Ina Lorenza. Anya? Tay kinasarsarita ni Saro? Wan. Natayon. Di daman laki na asyan. Idinto tapada kabakutan. Anya ngay tigaway day, Joy? Anya ti basol na.
Apay nga inramraman da pinatay. Saan na ti kaadda ti basol ti pagibasaran? Takaaduan na, adagitin na si singpot at tao ti nabiktiman. Tinasayaat. Agtutunos tayo amin dito'y simbaan. Agkararag tayo. Sana kaputawan pa di amang misa. Kat di tayo matan kumararag iti apo. Agpayso da ita, manang. Agdadanggay tayong agkararag. Maragsakan ang parakan ka bituan. Ha? Apay, manang. Sigod, adi mo mapagsusurot ti agkararag. Ngam ita, sikapayan ti mangibaga iti kasta. Sigod mat ajak amuno kasano ti umno a panagkararag. Nasursuruan na kada kayo. Nadaras ka, anak kasursuro. Kat gaputan nakasursuro Siyak mat ita ti mangidalan kadagiti di dapay ammo ti umno a panagkararag. Iti kasta, makapagdadanggay tayo amin. Apong, Oo. Kunaklano adda ka iti sipi apagturturugam, apok. sa anak pa'y asimrek ijay. Manipod di tayo nakapangrabi tayo. Kasta. Naggapuam nga rod. Awandan, Apong. Pimanaw dan. Ha? Asino ti ibagbaga mapimanaw? Dagiti agap apon di tabalite. Awandan. Anya? Wen, Apong. Pimanaw dan. Di da kaya't tinariribok. Kasta? Ay, kat. Anya nga rod ti aramidam ita, barok. Ni tatang ti parikot ko. Impagarup ko no simurot ka dagiti ibagbagak nga agap apon ti tabalite. Ngem, awan. Jack nakita. Anya? Amang ano nagsubli damutan, ijay patad. Jack amo apong. Ngem, maamuak. Apaman ang makasubli ni Dimol. Napan ni Dimol ijay patad. Ha? Uwan gayam. Ni Apong Petra. Nakaturugan? Wan. Ay, dandan ija kun manusan akadwa ditoy. Dagulit anaming pinsan ni Kabsat Petra. Ano san yun akad kadwa, Apong? Tano papanawin nyo ditoy? Amangan no makiktot kay tulaangan. No kalatong agparang. Kat may samot gayaman kadagiti agpatpatay. Anya? Wen, Apong. Kapada tayo a tao dagiti kriminal. Isu na lang. Tasaan tayo pa'y ang maitudong. No asino da talaga. Ni Borsyo ti Maysa. Baro. Posible apod no dayta, Apong. Nga maging ga iti Jack maimatangan. Jack tutudwan ni Tata Borsyo. Ay. Ha? Siya, ti pagsarsaritaan niyo. Ada ka dita? Borsyo? Tata Borsyo? Ay, anyat araramidam dita. Nangag ko timbalikasyo anagan ko. Ah, Ha? Wan. Agpaiso asyak ti agpatpatay iti tao. Naganas ti agbekal iti tao. Aging ngaguy-uy ti dilada. Kayat mo, tasika ti sarunok apaguy-uyan ti dilana. Bakit buwana? Ha? anya! Ulit man ti imbagam, Borsyo!
Anya ti aramiden ni Anib iti dayta agundaway. Gagayem, di uliwan na dinggen ti sumagmamanulangan na paset ti umadanin na aggibos a nobela tayo na paulwan. Batibat! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino ken iti mat direksyon June Ributazo. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Batibat!